Atam akhali ithumla zangsāya, tharlāk eina hānghaoga. Aruila mi kaikhava hāngda lei, ai, Tangkhul movie yangkha khayak. Acting lam sāda lei. Movies kapda khalei, drama nao namshokmida khalei, laa sāda khalei hina, Tangkhul imayurwui ngashan kathāda zatda leikhala, ithumwui custom kathākhala, ithumwui civilization hi kathāda zatda leikhala kaji chi, laa eina, drama eina, movies eina theikhuingasaka kaji. Khangatei ithumna mayangnaow, shepshinao khangateili khikha sākazatpaliva, ithum eina ithum khalatta katom khangarok hina phāmei kaji chi hāngngai. Kala, na shikham sāngaimana jila, nawui actor mathāhaida, nawui acting hi mathāhaida, nawui story chi mathāhaida. Mina ai awui chi mayanglu jisālala, naoshinaobingna, or shokrāda khanuithotbingna, Tangkhulnaobingna yangngaimeikhavai ningphun ningrin chi nathumna kapsangmilu kaji chi hāngngai. Laga ajawui Mayo Zingran kajiwui movie hi, da chili vālaga best actor eina actress la khuiranu, producer la khuiranu, award katonga hili vāranu kaji chi, iya thāda hāngngai yang. Movie hi thāda mangā vāmeiranu, mahaimeiranu, Tangkhulwui vang, ithum society wui vang, community wui vang, kankhanāya film akha ngasāranu kaji hi hānglaga hi. Ajava amei khorila awon mira isiva. Kala ithumna thāda program hili thāda hunaga program sālaga saruk khuimilu da hāngli mayākhami amei Ringphangam, amei Ringphangam chi, amei Ringphangam ashi. Oh, ningshimei. Kala himang maningla ithumwui ngachaili khararnao khangateila rāzangdalei, longnaowui mi einala rāzangdalei, ningshinai nathumna katom mida. Mayo Zingran kaji movie hi arui amei Makanmi Ramror, Teinemnaone. Ana kakapine, khararchan hi ana kakapine. Kala chiwui storyline hi amei Remember Kapai, a hi kazipnaone. Ana khararchan chi, storyline chi ana thāda hints milaga amei Makanmi Ramrorna kakapine. Kala Mayo Zingran kaji movie hiwui director hina amei Makanmi Ramror ana sāpapammi. Kala chiwui producer hi amei Remember Kapai, kaziphungnao yang. Ana producer sāmi jina yang, awui Ukhrulli, a hi thāda shokrāda khalei khanuithotbing mangli maningla thāda, Vareshi rinli thāda kahaolāk eina sheba sāngailāk eina katom michingda khaleiya khararnao akhane. Amei Remember Kapai, awui azingli naoshinaobing kachungkha ana train sāda lei. Kala train sāda khalei chi khi apongli train sākhala jiakha, thāda kachot kachāng, thāda mirin chi thāda tangkhaili katāthaoki kaji mirin chi ana khangkhuimilaga, thāda ana pheisā einala, tui einala, yangpangshap awuili khalei chieina thāda ngachonmilaga, thāda mi, thāda shokrāda khalei khanuithotbing kachungkha ana semmi. Messenger Sound Production da, aja chiwui production chiwui azingli Mayo Zingran kaji hi rā, ishi movie thāda rākhaleina ya. Matailāk eina hiwui kharinva khikhala jiakha, aruihonwui thotli, thāda khararchanla kachungkhala shāpapammi, shokrāda khalei khanuithotbing, thuipapopbing thāda leishi hi khilākkhala kaji matheila leishi phāphāngai. Laga leishi phāphālaga shimpan phāphāngai. Kala Varivara khipākhala kaji matheishingkhuila, khalattawui ringkaphā, kala phasāwui ningkachāng kakahao china mangāli hailaga, Varivarali khanuk hailaga zatthuikahai mirin kachungkha leipapamma ya. Chili rinlaga Khrista mazangla ithumwui mirin hiva aremawui aremane, kala atazan chi, Khrista makazangwui mirin atazan chiva kalikhala ringkaphā masamphangyaomane kajiwui thāda kharin akha ngasāda lei. Aramang nathumna yangngaikha theihaora. Kasāngkha explain masāmāluike, hina tanghaoke. Rāda rāzangkahai sāda laa akha eina ngasoda rāzangkahai ko. Kazing hamlira kaji laa ithum nganāngarumsa. Ringphāmeiki kachi thāda thei, Prohona chingri kahai mi. Makahaongai ka okthui mingsa, shomaya Jishu thi kashurna. Kazing hāngmira, zingrotanda, ngathorāmira, ngayākanda, Jishuna chāra mitmira, makhanangli lāmara. Iwui shim maungshungranglakha, kasi kasā ngasungda, ngateitei mangashok muivāra. Kazing hāngmira, zingrotanda, ngathorāmira, ngayākanda, Jishuna chāra mitmira, makhanangli lāmara. Makhanangli lāmara. Ningshi. Ningshihaira, ili atam khamiwui vang. Ringphālei, Tangkhulnaobing. Ringphālei. Oh, akhon hi maringphāna ji thāda theimi ko. Ringphālei, Tangkhulnaobing. Kachangkhatta ili pung makhai matuilu amei da ashina kahāngna. Kha ina minute khani kathumli kupsanghaomara. Shilāk eina, thāda atam hi kasāngkha makhuiluila thāda shilāk eina kupsangkhavai, khayākashi kala khikha hina avavali mahāngli kha, katongali rāzangkahaiya kathānnaobing, khararnaobing, church wui kathānnaobing, katamnaowui kathānnaobing, kala ngasotnaobing, kala ama hi rāyanglākra da rāda khalei katongali khayākashi chi ngaraichā eina miserda lei. Kala ama hi yangkhuilaga, khamathuka yaron ngalā mifa avava ngasālapai kaji chi thāda ina shitsang, ina chihānda lei. Tangkhulli first movie hi khi zingkumli release sākhala matheilei yo? Kathei zangla? Tangkhulwui first movie release kasā khi zingkumli sākhala? 1986 li. Khi movie marao? Huinai Phaningkakhui. Second movie chi thāda chiwui zingkumli exact release sāya, kha khi movie marao? Second pa hi. Hanung Fulo Aphinao. Eh, nathum hi Tangkhul movie mayanglākmei de. Hanung Fulo Aphinao da hi Tusharwui Lions Club jide. Ashina kap jine. Chiwui thili kali vāhao, Ramjo Ramrin, kathuka wuklungwui leishat chi mathang mathangda kaplaga rālaga, alungwui chili, kathāda Tangkhul movie hi rāthinhaokhala jiakha, movies hi yangakha, movies hiwui through eina shokrāda khalei khanuithotbing hi ngarihaowa jiko. Chieina movie hi kasāngkha thinrālaga pamsālei. Movies chi phaolāk eina khalei atamli khi jatna, khi community na, ithumwui Tangkhul tui makhamatui leikhala jine. Ithumwui ringnaili leida khaleina aming ama panda ke, community katei hi Tangkhul tui matuithuiser jide. Even Meiteinaobing eina matuithei jida, ithumwui movie hi yangsā jida. Kha atam chitharan ithumwui decision khayon jinika, mathei khavā chi sānika, o chi atamwuili phāmeithui kajiwui vang eina khala matheimana kha, chithin kasā atam chili Tangkhul movie hi ara zingdāngaina. Chiwui thili aruihon khanuithotbing hina unghaophokluilaga hithāda rāda khaleina kaji chi ina number one li sāda hāngngai. Movies kakap jihaiakha atam akhali ithumla zangsāya, tharlāk eina hānghaoga. Aruila mi kaikhava hāngda lei, ai, Tangkhul movie yangakha khayak. Acting la masātheila. Chānla mahāngthei, khikhala masātheida kahāng leida. Maleikhala mashākhala. Vareshinao ko ningtharngarok kaji ko. Arui ithum hili rākazangbingla, atam akhali ila hāngsai, leisāla honthei. Kha, ara i actor na kaji maning ko, ila marak marakli YouTube na kaplaga yangna, actor kasāwui kachot kapai maning, siren ramit mitālaga khi, thāda chotta lei kachangkhat kajina ya, athumwui thāda khikha kasā, chot kachangkhat leira ina thāda katheili yangakha. Kha, ina yaruili thāda hāngkhangai pānava. Movies kapda khalei, drama nao namshokmida khalei, laa sāda khalei hina, Tangkhul imayurwui ngashan kathāda zatda leikhala, ithumwui custom kathākhala, ithumwui civilization hi kathāda zatda leikhala kaji chi, laa eina, drama eina, movies eina theikhuingasaka kaji. Yo? Chieina, ina Tangkhulnao katongli ithum hili rāda khaleibing hili request sākhangaiva. Ithum hi kashap eina tangda shokrāda khaleiya actor bing, producers bing, cinema crew li zangda khaleibing, athum thāda chotlāk eina zatda khaleina. Chieina ithum katom milāksa kaji chi iya thāda hāngngai. Ithum katom khamiwui mangā hi eina athumla improve sāki kajina. Chieina arui families wui ticket hi lupā 1000 thāya. Ya, families bingwui ticket hi lupā 1000 thāya. Individuals wui chi lupā 290 da chikoga marketing wui vang eina kathākhala akha sā jithāya. Kha, ina yaruili hāngngai jina. Nana lupā 1000 mihaoda, 2000 mihaoda, 299 mihaoda, nawui vang tākhanar maninglākmana kaji chi, ili iya thāda hāngngai. Chungmeida, nana shokhai chili, naoda produce sāluira, anao pharāsangluira kaji chi iya hāngngai. Khangatei ithumna mayarnao, shepshinao khangateili khikha sākazat pāliva, ithum eina ithum khalatta katom khangarok hina phāmei kaji chi hāngngai. Kala, nashi group bing chungmeida kashi chi phāki kajina. Nathum hi kayākha chot sālala, khanang sālala, nathumla hotnālu. Actor akha sāda, actress akha sāda, ara actor eina zatserai da yo. Thāda actor akha sāda, khikha akha sāda, acting chi mathāmeilaga yaruibing hina, ai, iyali khikha masāngaimana jila, nawui actor mathāhaida, nawui acting hi mathāhaida, nawui story chi mathāhaida. Mina ai awui chi mayanglu jisālala, naoshinaobingna, or shokrāda khanuithotbingna, Tangkhulnaobingna yangngaimeikhavai ningphun ningrin chi nathumna kapsangmilu kaji chi hāngngai. Cho, ili hi ngachonmilu, ili hi thāmilu, majila, cho, aja ina sāmi. Chi kaji eina rāngasakra khala jiakha, ithumwui hotkhanā, ithumwui thāda preparations jihaonika, chilila kachungkha lei. Maningakha aruihon athum hi chotlākda khaleina ili hānglu jiakha, oh, hi pai tolop ya kazai jiakha, cho, khangachonmilu cho, hi produce sāngaidalei, hi kapngaidalei, hili vāngaidalei. Hāngzatlāk, hi homhālāk kaji, khayaklāk kaji, athumla sāngaida kasā maningmana. Kha, ithum Tangkhulwui otsak, ithum Tangkhulwui thāda, kathāda hāngra khala, ithumwui kharing kharak hi step akhali chuimeida, level akhali khuikāmida, khuikāmikida athumla sākazatna, sākazatna kaji chi iya thāda machuka. Athumna hi sāda khaleiwui vang eina iva, athum pheisā kachungkha singlaga, shim hiriri Hollywood, Bollywood wui thāda sākaka dress sangkhangai sanglaga, hi-fi eina kazat maleilākda leira da machuka. Movie zingkum akhali akha khani shi kaplaga season makhaningliya mashoilākla luiungvāda leira. Farm sāda leira. Iya chithāda machuka. Chieina leikashiya Tangkhulnaobing ma, ithum thāda acting lila mavākashungla leira. Financially vāthaida movie kakaplila thāda graphic kathā khangatei kathā kachungkhala mazangsālapaiya. Thāda ithumwui satisfaction li. Kachikathā chi ignore sāserhailaga, yo, ishi Tangkhulnaowui movie ko. Hi iwui mina kapda khalei ko da katom milaga Tangkhulwui film industry hi Manipur li maningsālala North East li ya, or even India wui level lila naoda film festival kathā khangateilila vāzanglaga chuimeithui kajiya. India wui konung hili thāda khikha sāhakmeithuiya film industry akha ngasākhavai sāranu kaji chi i hāngngaiye. Naoda IIFA Award yo chikathāli la vāzangranu yo. Laga ajawui Mayo Zingran kajiwui movie hi Vareshiwui gospel wui movie na da hānga yang. Da ithum chili thāda yangmamanlaga ithumwui mirinla ngacheikhavai sāsa, akha eina akha laga tongroklaga, mirinli mangā vāmeikhavai sāsa kaji chi thāda hāngngaiye. Movie hi thāda phaolāk eina naoda ara movie, ishi Tangkhulla film festival leira yang, achakum mayon chithāi. Da chili vālaga best actor eina actress la khuiranu, producer la khuiranu, award katonga hili vāranu kaji chi i thāda hāngngai yang. Movie hi thāda mangā vāmeiranu, mahaimeiranu, Tangkhulwui vang, ithum society wui vang, community wui vang kankhanāya film akha ngasāranu kaji hi hānglaga hi eina katang sāuke. Kala nashi organizers li kachangkhat ningshi ringpaire, ili thāda homilaga khi sākhami vang. Thank you so much. Ringkaphā kazing sāranu kaji hānglaga hi eina kachang sāuke. Athang lāngna kha singer sāngaihao, ara nganākhuilaga actor la sāngaiva phai hi.